Lukurok joto rok nukbai khana mia hor thangnaibo sini BJP gundagiri khainai rok borok ni bisingtwi je samung hamya ba mangpili rok chwng nuklaikha jaga jagao poster sikjakmani ba podre por je kono hamya khaijakmani abo borok ni bisingtwi nugo tongkwchangni halokno kokpi laiwi tongo phiaba bo bai poricity rok nugui tongkhana aboni bagui clear picture ang ground zero report ni bisingtwi ang norokno phunuknai omo kaisa sini kila motor stand ni kaisa boot office tangjakmani mia hor thangnaibo je sini tabok tini bo sini o jaga bo kaisa chwng je Lukuthum Panda ba chwng 28/03/21 o je chwng jonosabha eba khe mass gathering khlailai tongmani phia a jaga o chwng poster rok ni bisingtwi ekdom thikna khai tongmani phia ba tini bo borok ni haina hai BJP ni kaisa Lukuthum Panda tongo aboni bagui borok rok ba miafro hor thangnaibo borok gundagiri khaimani bisingtwi u poster rok chirjak ba ekdom poricity hamya khe norok nuklai mankhana aboni bagui lukurok norokno decide khaidi sabo kaham sabo hamya tak chwng kono jat khainani ba chwng tongkwchang no naio chini twi pramotha hoite chwng jotono tongkwchang ba halok kaham thansani mari no twi lebino chwng purano chwng sara hayungo twi prasa kono walai thuklai kwrwi na thainai chwng halok kaham khe tonglainani chwng sakha laibo phiaba borokni je tong hamya tong sitra abono nuklaio abono joto twi pra hasteni je lukurokno ang koina musugo jater chwng tongkwchango tongwi bulaya walaya khaibinai chwng tongkwchang tongnani phiaba ang norokno clear picture romani hingkha khe abono je borokni poricity ba tong halok hamya abono phunukmani si norok chwng bai choyawi nai tongri chwng clear picture rohnai ground zero report ni bisingtwi norok nai tong iko naidi ground zero report ni bisingtwi chwng thung phunuknai naidi borok bo bai khe sirkha ba khibilai kha borokno ang teibo phunuknai chini bwskangni je rasta rokni abo flag phisajak marokno tei phunuknai.